Bismilláhir Rohmánir Rohím. Ibá Arkan Times Ruáingar hóbor. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Arfat Kán. Aijja cúkkurbar, 8 tarík Oktubor 2021, aijjar hóboror surhí. 22,000 thiañ dukkót asé dé Ruáingga rifuzi ókkolóre insáni modot goríbolla UNHCR edde Bangladecór hókumotor mocuwara. Amerikar Deputy Secretary Indiyar soforot Bormar militarir ottisar zulum loi Indiyat mocuwara goijjé dé hálot. Bormar militariye noiya gorí fanir háñsa sói goróiya dhái Coast Guard baindé ar Bormar bútore soledde zulumor hálot. Aung San Suu Kyi ekzon loi doloi mocuwara gorát Bormar fozzat nofúraibou buli ASEAN-ore cekayot gorí militariye zanadde hálot. Arkanot basi asé dé mozlum Ruáingga ókkolóttun zulum gorí Mog bagi AA ye házana hoi thiañ lodde hálot. Ruáingga ókkol wapes zoiya Mogor Bormar militarir hókumotor átot. Aijjar hóboror kúlasa. 22,000 thiañ dukkót asé dé Ruáingga rifuzi ókkolór insáni modotolla UNHCR or torfóttun 22,000 thiañt ham gorí zaibou buli Secretary Muhammad Mohsine The Daily Star hóborot zanaiyé dé asé. Ar Bangladecór hókumot edde UNHCR mili MOU te sain dostok gorí 22,000 thiañ dukkót asé dé Ruáingga rifuzi ókkolór insáni modotolla Koksbazar elakat asé dé rifuzi ókkolólla gorí zadde endilla joldittú joldi goríbou buli zanaiyé dé asé. Ar Bangladecór Foreign Minister Dr. A.K. Abdul Momen Rumaniya Sabiyar soforot Bangladecót miliyonor uore dukkót asé dé Ruáingga rifuzi ókkolór modotolla edde wapesilla zanaibor asé buli hóbor ókkol mozin zana giyé. Bormar militari kaunsilye noiya gorí fanir háñsa sói goróiya nevir militari dhái Coast Guard dháire noiya gorí baindé dé yián Bormar decór torkilla edde sólibolla buli zalem militari Min Aung Hlaing nize baze kúla toñcat mazé uçí yar age nevir dháiye estemal goijjé dé ére bútottu jaáñs sairgain óite sóru samana ókkol diyé dé asé. Ar gete hailla Yangon Kamaiyó cóoror elakat Meçiktolor Lamar Budda rastare kúli diyé dé asé. Pawar dhahaiti gorí loiyé dé Bormar militarir hókumote foóila militarir kaunsil hoi hókumotor nam di baade dec sói goróiya sóloiya hókumot hoi Min Aung Hlaing Prime Minister hísafe zaga loi Bormar militariye noiya dhái ókkol bañdí sáñt dóiya dec ókkolóttun hátiyar ókkol aní zoma de asé. Ar Bormar bútore intanet bon goijjé dé zaga ókkolót Kachin, Kayah, Kayin, Shan State-ot mazé din bodin larái zulum ókkol soledde asé. Ar ehón dine raite zulum gorát asé dé Sagaing State-ot ratiya nonilibólla karfir ordaroré PDF dháir torfóttun elan gorí larái fozzat ókkol gorédde asé. Bormat 2 lakor uore noiya boni aiccé dé IDP dukkíta ókkol hána racon loi dukkót foijjé buli hóbor ókkolót insáni modotor dorhás loi zanadde asé. Aung San Suu Kyi ekzon loi ASEAN-or torfóttun doloi mocuwara gorát Bormat soledde fozzat ókkol cánti óibor nái buli militari kaunsil torfóttun ASEAN-or cekayot ókkolór uore juab di Bucóu Zaw Min Tun-e hóbor ókkolót zanaiyé dé asé. ASEAN-or torfóttun Bormar militari hókumotoré fañssán corot di ar ASEAN-or envoy Bormat aibór asé dé ére Aung San Suu Kyi loi dola óibolla Bormar hókumotor hañsé zanai baade Bormar hókumotor torfóttun dola óibor ezazot nái buli zanaiyé dé yiánot ASEAN-or envoy Erywan Yusof-e ar ASEAN-ot soledde foreign minister ókkolor mocuwarat zanai baade Malaysia, Indonesia, Singapore dec ókkol Bormar military hókumotor uore naummait ói NUG National Unity Government loi sáñt dibolla ar Okthubor 26 tarikóttu cúru óibo de ASEAN-or mocuwarat Bormar zalem military Min Aung Hlaing ore uittó no dibolla mocuwara ókkol goijjé de asé. Ziyánot ASEAN-or torfóttun goijjé de Bormar hálotor uore mocuwara ettorfiya buli Bormar Military Council torfóttun zanai. Bormat ASEAN-or envoy aibolla Bormar hókumote ezazot diya asé. ASEAN-or fañssán corotor uore karuwai gorédde asé. Mogor Bormar bútore keisot bonot asé de ar hóraf dhái hoi military torfóttun elan goijjá asé de ítarar loi dola óibolla military torfóttun karuwai gorí dibor nái buli zanaiyé de asé. Bormat soledde hálot loi ASEAN-or torfóttun karuwai goráre UN, Amerika, British, European dec bidece nozor rakí sáñt dedde thaimot ASEAN-or torfóttun Bormar hókumot militaryr sáñt nái hoi zanar. NUG re hókumot hísafe mani loibolla European dec ókkolor bútore Fransor uoror parliamentot dorhás goijjíl de ere sáñt doiya ókkol beggúne ekku fúañti bút diyóre NUG re hókumot hísafe foila cúrur bar Frans dece mani loiyé hoi zanaiyé de asé. Bormar zalem militaryre dec bidec óite dhákor dec ASEAN-or dec ókkole foijjonto sáñt noder buli hóbor ókkol mozin zana giyé. Indiyat sofore foóñiccé de Amerikar Deputy Secretary Wendy Sherman loi Indiyar Foreign Minister Harsh Shringla loi doloi mocuwara goijjé de ere Bormat pawar dhahaiti gorí loi ottisar zulum ókkol soledde hálotot dimokresit foóñse fán sáñt dibolla dec bidec fúañti mili Bormar militaryr hókumot loi taallukat gorá cócodóri gorá bon goríbolla ar Amerikar lamar parliamentoto Bormar militaryr hókumotor uore ekcon loibolla noya kanun bañdíbar dorhás goijjé de asé buli Amerika Indiyar cócodóri taallukat mozbut ófan gorí zaibolla mocuwara ókkol goijjé de asé. Ar Bormar militaryre gair kanuni hátiyar ókkol Indiyar torfóttun aij foijjonto besedde asé buli Justice for Myanmar torfóttun statement loi só zanaiyé de asé. Indiyar Defense Ministry tolla asé de BEL, Bharat Electronic Company torfóttun Bormar militaryre plane-or line-or soru samana hátiyar ókkol giyói de Julai macor bútore beccé de asé buliyó zanaiyé. Bormar Mega Hill General Trading or torfóttun BEL e hátiyar ókkol foóñsai besa kina goijjé de sabut ókkol lot faiyé buli zanaiyé de asé. Bormar bútore 1 tarik Februaryttú cúru gorí pawar dhahaiti gorí loi decór bútore din bodin larái zulum ókkol soledde ere Bormar zalem militaryr átot hátiyar ókkol Indiyaye modot gorér buli yar age UN General Assemblyt Bormar militaryr átot hátiyar ókkol no foóñse fán dec bidecór torfóttun sóli zaibar zorurot hoi zanail de óileyo dhákor dec Indiya ar Cínar torfóttun dholar miliyon miliyon dam ola hátiyar soru samana ókkol gair kanuni fargarat de asé buli statementot sabut ókkol loi só zanaiyé de asé. Butidong elakat Mog bagi AA ókkol Rohingya fara ókkolot goli Rohingya ókkolottún bola suri házana teks loibolla Mog bagi AA dhái hókumot boni aiccé hoi dóñk ókkol dedde asé, ottisar ókkol gorédde asé. Ketahailla Butidong elakar Zedidongoto Mog bagir torfóttun AA dhái ókkol goliyóre Arkanore hókumoti gora AA dháir torfóttun zolti goríbar asé dé endilla Arkanor bútore asé dé mozlum Rohingya ókkolottún Arkanot tákibor házana teks di za foribó hoi. Gór fisé 2000 ottú 5000 foijjonto e macottú cúru gorí dibolla. Mas dóroiya ókkol, bút loi zoiya ókkol, Rohingyar bútore gorédde cócodóri goróiya ókkol fottí ekzonottún Teks ókkol házana ókkol diza foribó bóli ar ze honíkkaye nodedde ói tákile ziyól dibó, maradóra zulúm goríbou de asé hoói age óite zanai rakér bóli hoiyé de asé. Arkanot olfo kessú basi asé de Rohingya ókkol Bormar zalem militarir dhorot ehón Mog bagi AA dhorot hoói ferecani zahir gorí hóbor ókkolot zanadde asé. Rohingya ókkol wafes zoiya mogor Bormar militarir hókumotor átot janor hefazot nai bóli Bangladecor Rohingya rifuzi ókkole zanadde yían Mistar Saifulor torfottún riport. Assalamu alaikum. Bangladec hókumotoré tei dóra sáte cúkuriya. Zin sasta bakkaloré toitta mot guzar de yíanolla bóliyoré. Añára Bormar modde zabolla bóliyoré redi, Burmese military ókkole añáráre no lizadde. Añára nizor decor modde citizenship right loiyoré ehón zabolla toiyari, zenikka niki Bormar modde notun gorí bainné de 1 tarík February 2021 modde National Unity government or agottú Bormat accíl de NLD, National League for Democracy hókumotor member ókkolore bondi gorí rakár fore military ye dec hári loiyoré raikké. Ziyánor modde Rohingya zin sasta bakkalore hoódde añárar decor modde National Unity government e añáráre hók diyoré loi zaibou hoiyé. Military hókumot ókkole añáráre decor modde bola guzuri lora diyé de hókumot táke de tákile loi zaibou de yíanor ummid no dekír. Añárar decor modde añára Rohingya citizenship right loiyoré zabolla bóli ehóno toiyari así, gaththí gussa loiyoré redi. National Unity government aijjó foijjonto Bormar modde hókumot no aiyé, military hókumot lora diyé de, e hókumot loi zaibou de yíanor ummid ókkol no gorír. Aró zin sasta bakkalore hoódde around the world people ókkole National Unity government ore toratori Rohingya koumottú ministry level or modde Rohingya ókkol loiyoré, tará Bormar modde Rohingya ókkolore toratori loi zaibou de yíanor ummid rakér zin sasta babar ókkole. Aró zin sasta babar ókkole hoódde ebar modde ASEAN or zodi meeting modde tákile ASEAN or modde National Unity government ore zaha dibolla bóliyoré military re zaha no dibolla. Military re zodi duniyai sifari gorí táke de tákile Borma hoódde yíanor modde honó time modde Rohingya ókkol loi no zaibou de nai military ókkole bóliyoré kemot zin sasta bakkalore añára. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ziín niki Bormar modde noya hókumot bainné híin aiccí, añára zai faittám. Añára zaibolla acá gorí. Te añára Bormar military añára loi zaibou de dilot no lage. Te añára keéngorí zaiyum? Zibá niki Bormar modde ehón noya hókumot bainné íba aitó na, añára zai faittám. Añára honikka gorí zaiyum? Añára zaibolla ekta ektiyar asé. Ehón Bormar modde military hókumot tákile onora zaito no sór, NUG, National United Government aile onora zaito sór, mani gan ki? Killa zaito sór de? Na, añára Bormar ehón Bangladecor military hókumot, zalem hókumot, in bicí saúre, noni gele hon saúre zaiyum? Thík asé, military, zibá niki zalem military yó hókumot, noya hókumot bainné de íba yó, añára ehón tará loi zaito saile añára zaiyum. Añárar hókkan añáráre dile añára zaiyum. Oboicco zaiyum. Añárattú ehón Bormat zaibolla acá asé. Añáráre Bormar military ye noli zadde na. Añárattú zaibolla acá asé. Ehón zennúa hókumot óiye, híba zodi ói zaile goi, añára hámaka tuáñráre zaiyum goi Bormar mazé. Te añáráre ehón military ye noli zaibou. Te tuáñra añára Aicca, bú military ye killa noli zaibou de onora? Añáráre military ye noli zaibou, añáráre háitte maitte fura diye zalaibou abar. Hétolla añáráre noli zaibou íte. Bormar nuwa hókumotot toi añára loi zaibou de hénnan acá gorír. Toi tarfore toi zaibálla buli aró bicí toi nuwa hókumot íba boicíle toi añára nizaibou de yían acá asé. Toi tarfore toi cúkuriya dua añárálla, tarálla házar házar dua. Bormar hókumotor military ye añárálla bicí zai zulum goijjé, híanor bicí duk fai, hocco fai aró Bangladecor hókumote goijjé. Te tarfore híanolla buli aró zaibálla acá asé Bormar mazé. Bormar mazé zaiyó faijjum Allah dile, te tarfore ére nuwa hókumot boicíle, te héndilla zaiyó faijjum buli acá asé. Assalamu alaikum. Bormat military hókumot, noya hókumot íba táki to añára Bormat zai faitam. Ehón to Bormar hókumot íba ito noli zaibo añáráre. Íba e cesta goille noya hókumot ziba asé íba loi zai faille na zai. Añára Rohingya reporter Saiful Hakkani riyó hodún, añár hóbor loi loiyóre, añár voice clip ókkol loiyóre, yián tokkán, yián tokkán zura diyóre, añáre zendilla niki RSPH or headquarter Mister Mohibullah re zendilla niki kotol goijjé, héndilla Rohingyar jinsa sabar kempottún añáre yó sóra félaibolla buliyóre, aiyóre añáre hótom goráibolla plan ókkol banar. Ziyán Rohingya ókkolore agoloti zana rakí. United Government e zettún no aiyé, ettún foijjonto military loi zaibo de yíanor ummid no gorír. Military dec kob goijjé de, aijja lóti 9 macor, ói zar 9 mac, 8 macor uore ói giyé goi. Zendilla niki aijjó foijjonto añárare decót loi zaibálla buli óre, ze decór hókumote rehámot keramot gorér, e decór hókumot loi óre aijjó foijjonto borek boiccé de nái. Añára ummid no gorír de military loi zaibo de hégán añárare. Ar añár Rohingya reporter Saiful Haqqani reyó, añárare yó duniyar modde Rohingya uttomottú uggwá reporter toiyari goijjé de híbare yó duniyattú hótom goríbolla buli óre sar, zendilla niki kemfor modde uggwá leader accíl de, leader ore yó hótom gorí felaiyé. Hodún hodún WhatsApp, tura gorí WhatsApp user ókkole golot message diyar zoriya. Reporter ore reporter zimma ada goródde tákile yían goloti ói zagói buli óre WhatsApp user ókkole hoó.